Sosiedade sivíl husu atu halo investigasaun ba kazu tiru iha Tanah Abang, Jakarta. Relasiona ho kazu tiru ne'ebé akontese iha Tanah Abang, Jakarta, Indonézia, iha loron 28 fulan Outubru tinan 2025, alegadamente kilat ne'ebé suspeitu sira uza hetan husi sidadaun timoroan ida, Diretór Ezekutivu Hali ba Dame husu ba Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun atu koordena ho Embaixadór Timor-Leste iha Indonézia hodi halo identifikasaun ba kazu ne'e. Ligadu ho informasaun ne'ebé virál iha média sosiál, iha média Indonézia fó sai katak iha akontesimentu ida, tiru iha Tanah Abang, Jakarta, tuir alegasaun média Indonézia nian katak kilat ne'e mai husi ita territóriu Timor-Leste, husi timoroan ida maka lori ba iha Indonézia. Ba Habada nia observasaun ami hanoin ne'e média Indonézia mak fó sai, entaun ita husu ba MNEK, Ministériu Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun, atu bele komunika ho ita-nia embaixadór iha Jakarta, atu bele husu ba adidu seguransa atu bele konfirma ho polísia Indonézia iha Jakarta, kona-ba alegasaun ne'ebé maka sira dun mai iha pesoál ida husi Timor maka fó kilat ba sidadaun Indonézia. Ne'ebé ba Habada nia hanoin katak ita seidauk fó kulpa ba Timor, tanba ne'e foin parsialmente média Indonézia mak fó sai. Entaun ita husu Ministériu Negósiu Estranjeiru atu bele komunika ho embaixadór Timor nian iha Indonézia, no mós embaixadór iha Indonézia husu ba ita ninia adidu seguransa atu bele komunika ho Polri atu bele hetan verdade husi notísia ne'ebé maka média Indonézia nian fó sai. Nune'e, kuandu tebes duni karik, governu estadu rua tenke forma ekipa ida hodi halo investigasaun konjunta, nune'e parte rua bele hatene loloos motivu oinsá maka bele timoroan ida bele lori kilat sai husi Timor ba Indonézia, depois sidadaun Indonézia ida utiliza kilat ne'e hodi hakanek ema seluk. Ami hanoin ita fó ba parte rua, ba estadu rua, atu bele haree hamutuk, depois komunikasaun entre MNEK para hodi haree asuntu ne'e. Relasiona ho kazu ne'e, parte seguransa husi Timor-Leste ho Indonézia sei halo koordenasaun hodi halo investigasaun, nune'e bele hatene loloos motivu husi kazu ne'e. Lúcio Correia, GMN.